Aficionados que viven la intensidad del fútbol. La tiene Bozo. Bozo para Vela. Vela para Cardoso. Aparece Giovanni Dos Santos dominando el balón a la perfección. Llega el Chicharite. La tiene el Chicharite. Saque de meta. Impresionante la forma de jugar del equipo mexicano. Aparece Rafa Márquez. Rafa Márquez para Cardoso. Cardoso para Giovanni Dos Santos. Anótate un tirititite y un zambombace. El Brody guardameta y ese árbitro estaba dormido. ¡Ánimo! ¿Qué tal, amigos?